Yeka namantombazana. Singamantombazana. Ngawakho na. Lento njengabhatyeni. Nceda wajika boy. Jonga, yabona nani sport? Ndayizonda nje. Yar. Wakwenzani sport? Theni msona kangaka? Yazi, maningathi ndiyayizonda. Cha, singamakhwenkwe manje funeka sihlontane. Sinxolane man. So lento erepeatile ibingenaphi? Ingxaki yandichallenge la ntwana Jonga. Akho nditheni. Ndeni, ikhona into etheni? Theni xabana kangaka? Yaqala phi lento yeni? Ingxaki yaqhela la ntwana. Naye iyayazi. Endibukela nje wena. Isazoyintlonta la ntwana. In fact ndifuna sizintlonte za ntwana ngoba ingathi sithambile. Amakhwenkwe funeka antlontane, aqinisane. So ndifuna esantwana sport sizikhalise every day until zide ziqine. Nwabisa, lindo kuhle. Guys, zinintsi ingxaki zethu. Eziphi ingxaki lethu? Man, eziphi? Guys, focus. La makhwenkwe ayingxaki. Ayingxaki. Zingxaki ngoku ezo? No, zikhona nezinye. But ukhona nje u-agent. Awusithi no ke, zeziphi ezinye? Jonga, number 1, ugwazela la mntana lo wasibethayo. Funeka abhatale. Wayileti uphambene wena, ingxaki yakho wedwa leyo. Hayibo, ingxaki yethu lena sisiza. Futhi suthi niphambene. Tyhini? Yakho nabani? Phambene nyano la lady. Nwabisa, zange ndaxabana nawe. Futhi andifuni noxabana nawe. Ayini guys, idrama yayantoni na? Akho drama apha Lindo. Nawe ubungenovuma xa kusithiwa uphambene. Nawe ubungenovuma xa unofaka ingxaki nengezo zakho sisi. Nwabisa, what do you mean ba? Bengenovuma. Ungavuma ndifake ingxaki zam wena? Of course, why not? Ngugxa wam wena. Ezami ingxaki zezakho, ezakho zezam. So uyandithanda ke ngoku? Of course. In fact, ndithanda noba yi-2 tshomi zam. Aww, like that. So sweet. Come. A friendship without love is temporary. So uthini problem number 1? Number 1, kwamele siyoface ugwazela. Machita, zininzi ingxaki zethu. Sibancinci, singamakhwenkwe, kodwa zininzi ingxaki zethu. Umbuzo wami uthi sithini? Sithini Machita? Let's talk. Mna wami umbuzo sport. Uthi uyamfuna na ulate. Andizukwazi uphendula umbuzo wakho Milo. Futhi asikho kulondo. Uyamfuna na? Machita. Milo, Chris, nawe Xola. Let's first focus kwingxaki zethu. Lento kaleti zobuya ndiphendule. Hayi Joe. Hayi, no balance. Machita, ndifuna niyazi londo ukuba ningacingi mna ndizama uniphatha okanye nive ngami. Ningayicingi londo.
Okay, Majida. Problem number 1. We have to solve into edibene nokwazela. Simkhuphe ebamini bethu. Whoa, Spor. Uthi babini babani? Obethu okanye bakho? Hayibo Malo. What do you mean? Asingaboxa na? Aninguye umfowenu na? Hayi, kodwa mfethu. Uyamqonda la kwazela? Hayi, yakho wedwa le ngxaki. Milo, you have to understand one thing. Mina ngugxa wakho, wena ungugxa wami. In fact, singogxa sonke. Ingxaki zenu zezam, ezam zezenu. Yeah. Okay, Majida, ezindichilo. Problem number 1, kukwazela. Sure. Problem number 2, umndeni. Problem number 3, our last one, kamantombazana. Okay, problem number 1, sokwenza njani? Problem number 1, funeka simkhuphe aphele ukwazela ebomini bethu. Okay, and 2, umndeni funeka simkhuphe ebomini bethu and have peace. Uthi yena, ntoni ingxaki lamantombi? Okwangoku andizutsho ba what. Let's first focus problem number 1 and 2, Majida. Mocho. Imbewu mayibhekene nami vele ngiyibeke ethembeni ngibone ngathi izoyila. Imbewu mayibhekene nami vele ngiyibeke ethembeni ngibone ngathi izoyila. Imbewu mayibhekene nami vele ngiyibeke ethembeni ngibone ngathi izoyila. Imbewu mayibhekene nami vele ngiyibeke ethembeni ngibone ngathi ngizoyila. Udlule insuku umfana uSpora engezanga khona. Ngaba uyandazi uba ndingubani kanye. Enyanisweni lo mfana uSpora kumele alungise le nto egama lakhe. Phofu akho nto. Ngaphandle koko lo mfana uSporom akandiboni. Usithatha phi isibindi soza nabahlobo bakhe apha gqiba abukele umuntu endihlasela endaweni yami. Hayi kwazela, hayi uzehlise kakhulu. Komele ndibafundise isifundo. Uqala kumele ndifumanise ukuba ubani lo unamandla kangaka phakathi kwabo onondoyisa oluhlobo, kodwa ababukeki bengabantu abanondoyisa. Okanye ukhona umuntu wangaphandle bancedileyo? Mandiyeke uzibuza ndiziphendule, kuba izinyanya zam zezi zingafunanga undinceda. Kwazela funeke ubohlwaye bonke abantwana, ungabi nanceba omnye emva komnye ude utyhileke inyaniso. Ubani? Hey, ndiyabuza ngubani lapho? Imbewu mayibhekene nami vele ngiyibeke ethembeni ngibone ngathi ngizoyina. Imbewu mayibhekene nami vele ngiyibeke ethembeni ngibone ngathi ngizoyina. Imbewu mayibhekene nami vele ngiyibeke ethembeni. La uzawutsha ngibele luthe futhi. Yitha sesukunini udlala, yitha ntombazana. Thini? Hayi umthanini, hayi asifuni. Ndiyami msebuhlungu namhlanje. Ijento thena lona no. Eish. Abantwana futhi. Hayi. Kodwa mina andifuna uphinde ndikhuthe sezasigora. Yazi noni? Ndimaleke sekayi-1. I don't give up. Let's get it, let's go. Yeah. Let's
get it, let's go. Yeah. Let's get it, let's go. Yeah, we in the zone now, in the zone. Money on the floor now, on the floor. Never seen a crew so fly, yeah, we taking over the town. Taking over, watch them throw it back for a stack. Make it bounce. Edulapha futhi awune-speed. Relax John. Yabona mna ndiyakwazi ubaleka. Cela ubuza wena notshomi uyakwazi ubaleka? Ewe ndiyakwazi ubaleka. Nam ndakwazi ubaleka. Nam. Hayi wena. Ndibuza aba bayi-2. Nina noyi-2 niyakwazi ubaleka? Ewe siyakwazi. Okay ke. Bendicela nibaleke. Ndifuna ukuthetha notshomi wenu. Mabisa nangule defika. Wee, hayi. Into kuthiwa yikwekwe ayizifundi isifundo. Hallo. Domkani. Girls, masambe sekukwazela, si late. Xola, Chris, Milo, ni ready mos? Spor, ngasoba nengxaki. Baba, sas.